Mirtsaq khoertav laqkhaq caer caer yawdaef daef nyani ngar miqtmq aqyuif aqnyir deuq-anr baenae ghaq biflar-euq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Pirlirpiv-euq sanqbof yawhuiq 4, yawnyir 4 lafkhoer heulof-aer aer-eu, aqmyanluf laqkhaq caer-awq. Ngar tiqpov paraer naeq nya. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq. Aqyuif aqnyir deuq-or, haeq ngar iqnan aqyuif aqnyir deuq-anr baenae laqkhaq caer caer yawdaef daef nyani aqghaq biflar-euq ma de. Mirtsaq heu khoertav laqkhaq caer caer yawdaef daef-eu jeq loq-eu mae. Aqdui ha daefzir heu laqkhaq caer nyani yawdaef daef-eu loq mae. Hawr nae laqkhaq caer caer yawdaef daef-eu loq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui ha laqkhaq caer caer yawdaef daef nyani gharduq aqjeq loq-eu nga aernar, aqdui ha daefzir lafkhoer heudeuq yabi anr la. Nawr laqkhaq caer nyani nawq-eu lafkhoer pyeuf-eu jeq teu aqcawq-anr taqdaeq dza, aqcawq-anr taqciq tsaev. Aqjeq mirnae aernar, aqdui ha jav-eu jeq, aqdui ha pyeuf-eu jeq, aqdui ha-euq lafkhoer javluf-eu heu aqcawq naeq-aer ciqcaev-euq nar, aqcawq nar, aqdui ha navmaqtser nya dzaeq-awr, aqdui ha navmaqtser jav dzaeq-awr, aqdui ha navmaqtser smrmuiq muiq dzaeq-awr, aqdui ha navmaqtser pyurshuir jav dzaeq-eu mae. Aqdui ha navmaqtser jawrshar dov-eu tsawrhaq deuq khawf dzawr-eu mae. Aernar teumirnae aqdui ha khoerdeuq-anr ciqcaev-euq nar, nawr-aq tiqjeq ghae nae laqkhaq maqcaer nya, nawr yawdaef daef-eu-aq. Aernar teumirnae aqdui ha zadanr nya-eu tiq hmq nar aqjeq nga nar, aqcawq naeq-aer maqya daeq dza, maqya ciqcaev-a. Tov nar, nawr aqcawq naeq-aer maqciqcaev ni, nawr jav-eu jeq-anr nawr haw-awr, nawr pyeuf-eu jeq-anr nawr haw-awr, nawr nya-eu jeq-anr nawr haw-awr nae, nawr nuikhanr shir-euq nar, nawr-aq laqkhaq caer nya-eu khoerghaq pyeuf mae. Nawr-aq laqkhaq caer nya-eu khoerghaq pyeuf mae. Nawr pyeuf-eu jeq-anr, nawr jav-eu jeq-anr, nawr nya-eu jeq-anr, nawr nuikhanr shir nar, nawr laqkhaq caer nya-eu khoerghaq pyeuf mae. Khoermirnae, gaq-euq aqyuif aqnyir-or, iqnan mirtsaq khoertav ghawqmya ghaq laqkhaq maqcaer nya-eu aqjeq mirnae maqcaer nya-eu nga laer aernar, aqcawq naeq-aer ciqcaev-eu mirnae, aqcawq-anr daeq dza-eu mirnae, nawr nuisar maqof, laqkhaq maqcaer-a. Aernar khoermirnae yawdaef daef-eu noeqshaq-eu jeq, khanqlanr-eu jeq, ghaq baq-eu jeq taef-aer jav-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, nawr aqcawq-anr haw-awr, aqcawq maeqnan tae mir-eu laer, aqcawq har jav-eu jeq bi jav-eu laer, aqcawq har pyeuf lof-aer pyeuf-eu laer laejae-euq nar, nawr-aq nuisar maqof nya. Ghaq baq-eu, guv-eu nuima anr-eu, laqkhaq maqcaer nya-eu, nawq-eu daefzir lafkhoer byanluf mae. Aqjeq mirnae, Miqyaer-aq maqdur lerni baetaq-euq mae, maqdur lerni biftaq-euq mae, maqdur lerni binya taq-awr, maqdur lerni bibymr taq-euq mae. Nar teumirnae, tiqghaq tirghaq maqdur lerni binya taq-awr, tiqghaq tirghaq maqdur lerni bibymr taq-euq mae. Nar khoermirnae, aqcawq-anr ciqcaev gar Miqyaer maqgeuf mawf-a. Aqcawq-anr daeq dza gar Miqyaer maqgeuf mawf-a. Nawq-eu lafkhoer pyeuf-eu jeq-anr nuikhanr shir nya-awr, Yeqsur Kali-euq lafkhoer laqkhaq caer nya mir Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Tov nar, nawr nuisar of-awr guiqlanq za-eu lafkhoer yawdaef yadaef-eu mae. Nawr nuikhanr shir-awq. Yawqha-anr zawqha nuikhanr shir-awq. Yawqha-anr zawqha laqkhaq caer-awq. Yawqha-anr zawqha nuisar of nya-awq. Arlawq, aernar teumirnae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui ha daefzir lafkhoer ghawqmya pov aqcawq-anr daeq dza lar nya, aqcawq-anr ciqcaev lar nya. Khoerghaq mar-iq jawrshar dovdov-aer ghaq dzawr nga, lovbav-anr tiqdzawr maqgha ir nga, laqkhaq caer caer jawrluf ngar-iq. Tsawrhaqzaq yawqjeq navluf-anr laqkhaq maqcaer nya. Yawqjeq navluf-anr laqkhaq caer nya-eu maqngeur-a. Nawq nae laqkhaq caer nya ngar-aer, nuisar of nya ngar-aer, pyurshuir jav ngar-aer, smrmuiq muiq ngar-aer laer haw-euq khoerghaq-euq lafkhoer khawf, aqyawf-euq lafkhoer laqkhaq maqcaer nya-eu tiqjeq jav-awr nuisar maqof nya-eu jav, noeqshaq hanqlanr-eu jeq jav. Khoermirnae tsawrhaqzaq-eu lafkhoer-aq maqbyan kuf, maqbyan lof-a. Aernar teumirnae tiqghaq tirghaq maerdzeur taqdzeur. Arlawq, maerdzeur dzeur-eu nuima anrlar-euq nar, aqdui ha lafkhoer aqjeq pyeuflar-eu nga nar, maerdzeur dzeur-eu nuima anrlar-euq nar de, aqcawq-anr maerdzeur dzeur-eu nuima anrlar-euq nar, nawr jav-eu jeq hawr nae aqcawq jav-eu jeq laer daeq dza lar ngae nan, nawr laqkhaq maqcaer nya, nawr nuisar maqof nya. Aernar teumirnae aqdui ha maerdzeur taqdzeur. Nawr jav-eu jeq-anr nuikhanr shir-awr nae laqkhaq caer-awq. Aqcawq-anr maerdzeur taqdzeur. Aqcawq-anr maerdzeur taqdzeur laer aerlar khawfni aqdui ha-eu lafkhoer nar aqjeq laer nuikhanr-eu baqdanae ghawqmya pov aqcawq-anr maerdzeur dzeur nya. Nuikhanr-euq baqdanae ghawqmya pov yawlof maqbaw-a. Nuikhanr-euq baqdanae ghawqmya pov yawqhar zawqha laqkhaq maqtsaer nya. Aernar teumirnae, nuikhanr heu-euq baqdanae de, aqdui ha-euq laqkhaq tsaer-eu jeq bi yurdov-a. Aqdui ha nuikhanr shir-eu jeq bi yurdov-a. Aernar teumirnae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui ha-euq lafkhoer laqkhaq caer nuisar of nyani gharduq-aq, maerdzuir taqdzuir, aqcawq naeq-aer taqdaeq dza de. Nawr pyeuf-eu jeq, nawr nya-eu jeq, aqcawq naeq-aer taqdaeq dza, aqcawq-anr taq ciqcaev. Aernar teumirnae nawr mirtsaq khoertav nuisar of of-aer laqkhaq caer caer yawdaef daef nyani gharduq-aq, aqcawq-anr maqdaeq dza ni, aqcawq-anr maqciqcaev ni, nawr jav-eu jeq-anr nuikhanr shir-awr nae laqkhaq caer caer heu taf-aer daef-eu, heu taf-aer muiq-eu-aq maqpar jav mae. Nawr nuikhanr shir nya nar, nawr laqkhaq caer nya-euq nar, heu taf-aer muiq dzaeqdzaeq-eu maqpar jav mae de. Aernar teumirnae aqdui ha pyurshuir jav-eu-aq, arlawq, pyurshuir jav-eu tsawrganr anr-eu, arlawq, yasiq nuiganr byan-eu, arlawq, tsawrmyanr dov-eu, aryaer huiq-eu maqngeur. Laqkhaq caer caer yawdaef maqdaef nya nar, arlawq, aqcawq-anr maerdzuir dzuir-euq nar, aqcawq-anr daeq dza-euq nar, aqdui ha nuikhanr yawlof maqbaw mirnae. Aernar teumirnae aqdui ha pyurshuir jav-awr nae laqkhaq caer nya-eu yawmuiq mae. Pyurshuir jav-awr nae nuisar of nya-eu yawmuiq mae. Aernar teumirnae, haeq ngaq-eu daefzir khawfni iqnan irsaq saq-eu ma. Smrmuiq maqmuiq, pyurshuir maqjav, miqdzaq maqjav mir jawrluf ma. Ngar jawr-eu pu-aq, tser yawf byan-eu taef mae. Aernar teumirnae, haeq ngar heugar kavsaef aqkaq laer kur gar jawr ma taq-aer mirkhanq-anr baenae heugar danqdzaq le-awr nae jawrluf ma. Mardir nar ngar laf-eu mirkhanq-anr jawr-awr laf-eu aqkaq ngaq-euq tsawrmyanr miqtmq laer kur-awr ngar nar ngaq arjeuq arca nar laeqni guq ma. Aernar teumirnae, haeq ngar heugar taq mirkhanq-anr danqdzaq le-awr ngaq-euq haqdzer-aq aqjox ghae gar yapuq-euq khawfni, ngar laqkhaq caer-awr nae nuikhanr shir ma. Aqjeq mirnae aernar ngaq-euq gharduq Miqyaer nae laeqhmq taq-euq mirnae, Miqyaer ngaq-anr muiqdzaeq dzaeq-eu jeq laeqhmq naeqtaq-euq mae. Nawr Miqyaer-anr jan coer nar nawr nuisar of nya taef-a. Nawr Miqyaer-anr nuima taq coer nar nawr laqkhaq caer nya taef-a. Nar teumirnae nawq-eu daefzir lafkhoer aqjeq pyeuflar-awq ngir, aqgeu jeq puqle-awq ngir, nawq-eu daefzir lafkhoer gardzaq garkawv armyavni jav-awq ngir, nawr aqcawq naeq-aer taq daeq dzaq-ir de. Arlawq, aqcawq yapuq-eu hawr nae nawr yapuq-eu khawf maqdur ler-a. Aerkhawf garkawv nar yawqghaq navluf yapuq-a tiqkawv lof-aer. Aernar teumirnae, yapuq-eu baqdanae aqdui ha daefzir lafkhoer garkawv jav-awr garkawv yapuq-eu mirnae, laqkhaq maqcaer nya nuisar maqof nya-euq khawf, aqdui ha Sanqpaq Yeqsur Kali-anr nuima taq coer-awr Yeqsur Kali-anr baenae ghoe coer-awr jan coer-euq nar, nawr laqkhaq caer nya taef-a, nuisar of nya taef-a. Aernar teumirnae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-anr ghaq heulof-aer bimawf nya. Miqyaer bosav-awr, yawqghaq navluf khoertav muiq-eu shawr-eu sanr Miqyaer sheuqghae luf-ur.